Iya. Karena kita lagi siapin hampir 3 triliun nih.